Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Heti TV's foreign language news broadcast. My name is Peter Gardosh, and first for the news in English. A military mission will be launched to the African country at the invitation of the President of Chad, with up to 200 soldiers serving from spring 2024, said Defense Minister Krzysztof Szalay-Bobrovnicki during the general debate on the draft resolution on the military role of the Hungarian Defense Forces in Chad. In his speech, the minister stressed that the mission would be launched with the triple aim of contributing to the control of migration, supporting the fight against terrorism, and providing a secure backdrop for the complex economic and humanitarian aid package that Hungary is bringing to the country in the framework of Hungary Helps. He said that we are living in an era of danger, with the Ukrainian-Russian war being joined in recent days by the armed conflict in Israel, which is dividing the attention of those concerned about world security. Israel has agreed to a U.S. request to temporarily postpone its planned ground invasion of Gaza to give Washington more time to deploy additional air defenses to protect its troops in the area. The Pentagon is in a hurry to deploy about a dozen air defense systems to protect troops stationed in Iraq, Syria, Kuwait, Jordan, Saudi Arabia, and the UAE from missile fire. Iranian-backed proxies have carried out at least 13 attacks since the outbreak of the Gaza war, one of which wounded at least 24 soldiers in Syria and another one in Iraq, wounding 10 U.S. soldiers. U.S. officials said all injuries were light. The United States has managed to persuade Israel to wait to invade the Gaza Strip until these systems are operational, which could happen as early as the end of the week, the Wall Street Journal reported, citing U.S. officials and sources familiar with Israeli plans. Israel is preparing a ground operation in the Gaza Strip, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu announced in a speech broadcast on Israeli television. We'll never forget the 1,400 brothers and sisters who were slaughtered in cold blood and fought a heroic life-and-death struggle against these human animals, said Netanyahu, who announced the National Day of Mourning in memory of the victims. On the timing of the ground operation, he said only that it would be decided by a consensus by Israel's war cabinet. We have already killed thousands of terrorists, and this is just the beginning, Netanyahu said. I will not explain when, how, and how many, nor will I explain our various considerations, which the public is not aware of, as it should be, he added. He reiterated his call on civilians in the Palestinian territories to withdraw to the southern Gaza Strip. The Hamas terrorist organization has continuously claimed that it does not have enough fuel to support hospitals and food production, with the Israeli army uncovering 12 oil tanks hidden in the ground near the Rafah crossing in the southern Gaza Strip. This is what more than 500,000 liters of diesel oil looks like, wrote Lieutenant Colonel Avichai Adrei, an Arabic language spokesman for the Israel Defense Forces. Hamas ISIS is stealing its fuel from civilians and transferring it to its tunnels, rocket launchers, and drivers. This is what Hamas's priority looks like. Residents of Gaza, your complaints are not addressed to Israel. Zahir Sinvar, the de facto lord of the zone, Muhammad Daif, the military wing commander, and other Hamas ISIS members pushed Gaza into this abyss. The Israeli Foreign Ministry has expressed its displeasure to Moscow after Russian officials criticized Israel's brutal methods in Gaza. Israel has expressed displeasure with Russia over its statements against the Jewish state in the context of the Gaza war, the Foreign Ministry told an Israeli newspaper. An Israeli diplomat held a meeting with a Russian official this week to express Jerusalem's displeasure with Russia's role in the war against Hamas. The diplomat stressed Israel's hope that Moscow would take a more balanced position in the future. Among other things, Moscow has submitted a resolution to the UN Security Council calling for a ceasefire without mentioning Hamas and accusing Israel of using cruel methods in its campaign against the terror group. The replenishment of the Russian armed forces with contracted soldiers will continue in 2024. Dmitry Medvedev, citing Russian Defense Ministry data, said that almost 385,000 people had entered military service from the 1st of January to the 25th of October 2023. Of these, 305,000 were contract soldiers and about 80,000 volunteers. The Security Council Vice President noted that the rate of selection for contract military service has increased significantly, with more than 1,600 people signing contract with the Russian armed forces every day. Of course, all servicemen deserve maximum respect and should continue to receive all necessary support, Medvedev stressed, adding that taking into account the tense global situation, a series of measures are being taken to increase and strengthen the number of armed forces in order to effectively protect the independence and security of the Russian Federation. Ursula von der Leyen, President of the European Commission, said the pressure on member states from illegal immigration must be reduced by increasing the effectiveness of the return system for those who are not authorized to stay in Europe.
In a letter to member states' leaders arriving for the EU summit, which started on Thursday, Ursula von der Leyen stressed that the challenges of illegal immigration along the various routes require constant vigilance, decisive action, a sustainable framework for migration and asylum, and concrete operational steps. Sending migrants back to their countries of origin remains a challenge that requires a common fight, she stressed. And finally, for the weather, the overcast and rainy weather will continue over the weekend. By Sunday, clouds will break up everywhere and mild weather is expected. The temperatures will average around 7 to 11 degrees Celsius in the morning and 15 to 22 degrees Celsius in the afternoon hours. For this information, please visit our websites at www.hetitv.com or breuerpress.com. So much for the news in English, and now we continue with the news in German. Schönen guten Abend, liebe Zuschauer. Mein Name ist Peter Gardosch und nun zu den Nachrichten auf Deutsch. Auf Einladung des tschadischen Präsidenten wäre eine Militärmission in das afrikanische Land entsandt, in der ab Frühjahr 2024 bis zu 200 Soldaten eingesetzt werden sollen, sagte Verteidigungsminister Krzysztof Szalay-Bobrownicki während der Generaldebatte über den Resolutionsentwurf zur militärischen Rolle der ungarischen Streitkräfte in Tschad. In seiner Rede betonte der Minister, dass die Mission mit dem dreifachen Ziel gestartet werde, zur Kontrolle der Migration beizutragen, den Kampf gegen den Terrorismus zu unterstützen und einen sicheren Hintergrund für das komplexe wirtschaftliche und humanitäre Hilfspaket zu schaffen, das Ungarn im Rahmen von Hungary Helps in das Land bringt. Er sagte, dass wir in einer Ära der Gefahren leben, da zum ukrainisch-russischen Krieg in den letzten Tagen der bewaffnete Konflikt in Israel hinzukam, der die Aufmerksamkeit derjenigen, die sich um die weltweite Sicherheit sorgen, teilt. Israel hat einem Ersuchen der USA zugestimmt, seine geplante Bodeninvasion im Gazastreifen vorübergehend zu verschieben, um Washington mehr Zeit für die Aufstellung zusätzlicher Luftabwehrsysteme zum Schutz seiner Truppen in dem Gebiet zu geben. Das Pentagon hat es eilig, etwa ein Dutzend Luftabwehrsysteme zu installieren, um die im Irak, in Syrien, Kuwait, Jordanien, Saudi-Arabien und in den Vereinigten Arabischen Emiraten stationierten Truppen vor Raketenbeschuss zu schützen. Seit dem Ausbruch des Gazakrieges haben vom Iran unterstützte stellvertretende Minister mindestens 13 Angriffe verübt. Bei einem dieser Angriffe wurden mindestens 2 Dutzend Soldaten in Syrien und bei einem weiteren im Irak 10 US-Soldaten verwundet. Nach Angaben von US-Beamten waren alle Verletzungen leicht. Den Vereinigten Staaten ist es gelungen, Israel davon zu überzeugen, der Invasion des Gazastreifens zu warten, bis diese Systeme einsatzbereit sind, was bereits Ende der Woche der Fall sein könnte, berichtete das Wall Street Journal unter Berufung auf US-Beamte und mit den israelischen Plänen vertraute Quellen. Israel bereitet eine Bodenoperation im Gazastreifen vor, wie der israelische Ministerpräsident Benjamin Netanyahu in einer im israelischen Fernsehen übertragenen Rede ankündigte. Wir werden niemals die 1400 Brüder und Schwestern vergessen, die ihnen kaltblütig abgeschlachtet wurden und einen heroischen Kampf auf Leben und Tod gegen diese menschlichen Tiere geführt haben, sagte Netanyahu, der einen nationalen Trauertag zum Gedenken an die Opfer ankündigte. Über den Zeitpunkt der Bodenoperation sagte er nur, dass das israelische Kriegskabinett im Konsens darüber entscheiden werde. Wir haben bereits Tausende von Terroristen getötet und dies ist erst der Anfang, sagte Netanyahu. Ich werde nicht erklären, wann, wie und wie viele. Ich werde auch nicht unsere verschiedenen Überlegungen erläutern, die der Öffentlichkeit nicht bekannt sind, wie es eigentlich sein sollte, fügte er hinzu. Er wiederholte seine Aufforderung an die Zivilisten in den palästinensischen Gebieten, sich in den südlichen Gazastreifen zurückzuziehen. Die Terrororganisation Hamas hat immer wieder behauptet, sie verfüge nicht über genügend Treibstoff, um Krankenhäuser und die Lebensmittelproduktion zu versorgen. Die israelische Armee hat in der Nähe des Grenzüberganges Rafah im südlichen Gazastreifen 12 im Boden versteckte Öltanks entdeckt. So sehen mehr als eine halbe Million Liter Dieselöl aus, schrieb Oberleutnant Avichai Adrei, ein arabischsprachiger Sprecher der israelischen Verteidigungskräfte. Die Hamas-ISIS stiehlt diesen Treibstoff von der Zivilbevölkerung und leitet ihn an ihre Tunnel, Raketenwerfer und Fahrer weiter. So sieht die Prioritätenliste der Hamas aus. Bewohner des Gazastreifens, ihre Beschwerden richten sich nicht an Israel. Avichai Sinwar, der de facto Lord der Zone, Mohammed Daif, der Kommandeur der militärischen Flügels und andere Hamas-ISIS-Mitglieder haben den Gazastreifen in diesen Abgrund gestürzt. Das israelische Außenministerium hat seinen Unmut gegenüber Moskau zum Ausdruck gebracht, nachdem russische Beamte die brutalen Methoden Israels im Gazastreifen kritisiert hatten. Israel habe gegenüber Russland seinen Unmut über dessen Äußerungen gegen den jüdischen Staat im Zusammenhang mit dem Gazakrieg zum Ausdruck gebracht, teilte das Außenministerium einer israelischen Zeitung mit.
Ein israelischer Diplomat traf sich diese Woche mit einem russischen Beamten, um Jerusalems Unmut über die Rolle Russlands im Krieg gegen die Hamas zum Ausdruck zu bringen. Der Diplomat betonte die Hoffnung Israels, dass Moskau in Zukunft eine ausgewogenere Position einnehmen werde. Moskau hat dem UN-Sicherheitsrat unter anderem eine Resolution vorgelegt, in der es einen Waffenstillstand fordert, ohne die Hamas zu erwähnen, und Israel beschuldigt, bei seiner Kampagne gegen die Terrorgruppe grausame Methoden anzuwenden. Die Aufstockung der russischen Streitkräfte mit Vertragssoldaten wird 2024 fortgesetzt. Dmitri Medvedev sagte unter Berufung auf Daten des russischen Verteidigungsministeriums, dass zwischen dem 1. Januar und dem 25. Oktober 2023 fast 385.000 Menschen in den Militärdienst eingetreten seien. Davon waren 305.000 Vertragssoldaten und etwa 80.000 Freiwillige. Der Vizepräsident des Sicherheitsrates stellte fest, dass die Auswahlrate für den Vertragsmilitärdienst erheblich zugenommen hat, da täglich mehr als 1.600 Personen einen Vertrag mit den russischen Streitkräften unterzeichnen. Natürlich verdienen alle Soldaten höchsten Respekt und sollten auch weiterhin jede notwendige Unterstützung erhalten, betonte Medvedev und fügte hinzu, dass in Anbetracht der angespannten Weltlage eine Reihe von Maßnahmen zur Aufstockung und Stärkung der Sicherheitskräfte ergriffen werden sollte, um die Unabhängigkeit und Sicherheit der russischen Föderation wirksam zu schützen. Ursula von der Leyen, Präsidentin der Europäischen Kommission, sagte, der Druck, der durch die illegale Migration oder Einwanderung auf die Mitgliedstaaten ausgeübt wird, muss verringert werden, indem die Wirksamkeit des Rückfuhrsystems für Personen, die nicht berechtigt sind, sich in Europa aufzuhalten, erhöht wird. In einem Brief an die Staats- und Regierungschefs der Mitgliedstaaten, die zum EU-Gipfel anreisen, der am Donnerstag begonnen hat, betonte Ursula von der Leyen, dass die Herausforderungen der illegalen Einwanderung entlang der verschiedenen Routen ständige Wachsamkeit, entschlossenes Handeln, einen nachhaltigen Rahmen für Migration und Asyl sowie konkrete operative Schritte erfordern. Die Rückführung von Migranten in ihre Herkunftsländer bleibt eine Herausforderung, die einen gemeinsamen Kampf erfordert, betonte sie. Und schließlich zum Wetter. Das bedeckte und regnerische Wetter wird sich am Wochenende fortsetzen. Am Sonntag werden sich die Wolken überall auflösen und es wird mildes Wetter erwartet. Die Temperaturen werden im Durchschnitt zwischen 7 und 11 Grad am Morgen und zwischen 15 und 22 Grad am Nachmittag liegen. Für weitere Nachrichten besichtigen Sie bitte unsere Webseiten www.hettitv.com sowie www.breuerpresse.com. Ich bedanke mich für die Aufmerksamkeit und nun zu den Nachrichten auf Französisch. Bonjour à tous et bienvenue à HettitV. Je m'appelle Peter Gardosch et ce sont les titres en français. Lors d'un débat général au Parlement portant sur le projet de résolution sur le rôle militaire des forces de défense hongroises au Tchad, le ministre de la Défense Krzysztof Solej-Bobrovnitsky a indiqué qu'une mission militaire serait envoyée au Tchad à l'invitation du président tchadien, impliquant le déploiement d'un maximum de 200 soldats à partir du printemps 2024. Dans son discours, le ministre a souligné que cette mission serait lancée dans le triple objectif de contribuer au contrôle des migrations, de soutenir la lutte contre le terrorisme, de fournir une toile de fond pour le dispositif d'aide économique et humanitaire complexe que la Hongrie apporte au pays dans le cadre du programme Hungary Helps. Selon ses propos, nous vivons dans une ère marquée par des dangers où à la guerre russo-ukrainienne s'est ajouté ces derniers jours le conflit armé en Israël qui dilue les préoccupations en matière de sécurité dans le monde. Israël a accepté la demande des États-Unis de reporter temporairement son projet d'invasion terrestre de la bande de Gaza pour donner à Washington plus de temps afin de déployer des systèmes de défense aérienne supplémentaires pour protéger ses troupes dans la région. En effet, le Pentagone est pressé de déployer une douzaine de systèmes de défense aérienne pour protéger les troupes stationnées en Irak, en Syrie, au Koweït, en Jordanie, en Arabie Saoudite et dans les Émirats arabes unis contre les tirs de missiles. Depuis le début de la guerre de Gaza, des mandataires soutenus par l'Iran ont mené au moins 13 attaques, dont l'une a blessé au moins des 12 dizaines de soldats en Syrie et une autre en Irak qui a fait 10 blessés parmi les soldats américains.
israélien. Les responsables américains ont indiqué que toutes ces blessures étaient légères. Selon le Wall Street Journal, citant des responsables américains et des sources bien informées des plans israéliens, les États-Unis ont réussi à convaincre Israël d'attendre que ces systèmes soient opérationnels avant d'envahir la bande de Gaza, ce qui pourrait se produire dès la fin de la semaine. Le premier ministre israélien Benjamin Netanyahu a annoncé dans un discours diffusé à la télévision israélienne qu'Israël préparait une opération terrestre dans le bande de Gaza. Nous n'oublierons jamais les 1400 frères et sœurs qui ont été massacrés de sang-froid et qui se sont battus héroïquement jusqu'à la mort contre ces animaux humains, a dit M. Netanyahu, qui a annoncé une journée de deuil national à la mémoire des victimes. En ce qui concerne le calendrier de l'opération terrestre, il s'est contenté de dire que celui-ci serait décidé par un consensus au sein du cabinet de guerre israélien. Nous avons déjà tué des milliers de terroristes et ce n'est que le début, a indiqué M. Netanyahu. Parallèlement, nous nous préparons à une invasion terrestre. Je ne donnerai pas de détails sur la date, les moyens mis en œuvre et leur importance. Je ne préciserai pas non plus les diverses considérations que nous prenons en compte dont le public n'est pas informé, comme c'est dans l'ordre naturel des choses, a-t-il ajouté. Il a réitéré son appel aux civils des territoires palestiniens à se retirer dans le sud de la bande de Gaza. Alors que l'organisation terroriste du Hamas continue de prétendre qu'elle n'a pas assez de carburant pour apprivoisiner les hôpitaux et assurer la production alimentaire, l'armée israélienne a découvert 12 réservoirs de pétrole cachés dans le sol près du point de passage de Rafah, dans le sud de la bande de Gaza. Voici à quoi ressemble plus d'un demi-million de litres de gazole, a écrit le lieutenant-colonel Avichai Adrae, porte-parole en langue arabe des forces de défense israéliennes. Le Hamas ISIS vole le diesel aux citoyens et l'utilise pour ses tunnels, ses lance-roquettes ou les donne à ses responsables. C'est ainsi qu'apparaissaient les priorités du Hamas. Résidents de Gaza, le vrai destinataire de vos plaintes n'est pas Israël. Adressez-vous à Yahya Sinwar, le dirigeant de facto de la zone, Mohamed Deif, le commandant des délais militaires, et aux autres membres du Hamas et de ISIS qui ont poussé Gaza dans ces abîmes, a-t-il poursuivi. Le ministre israélien des Affaires étrangères a exprimé son mécontentement à Moscou après que des responsables russes ont critiqué les méthodes brutales d'Israël à Gaza. Selon les informations données par le ministre des Affaires étrangères à un journal israélien, Israël a manifesté son désaccord avec la Russie pour ses déclarations contre l'État juif dans le contexte de la guerre de Gaza. Cette semaine, un diplomate israélien a rencontré un responsable russe pour lui faire part du mécontentement de Jérusalem quant au rôle de la Russie dans la guerre contre les Hamas. Le diplomate a souligné qu'Israël espérait que Moscou adopterait une position plus équilibrée à l'avenir. Entre autres, Moscou a soumis une résolution au Conseil de sécurité de l'ONU appelant à un cessez-le-feu sans mentionner le Hamas et accusant Israël d'utiliser des méthodes brutales dans sa campagne contre le groupe terroriste. La reconstitution des forces armées russes avec des soldats sous contrat se poursuivra en 2024. Dmitry Medvedev, citant les données du ministère russe de la Défense, a indiqué qu'entre le 1er janvier et le 25 octobre 2023, près de 385 000 personnes s'étaient enrôlées pour servir. Parmi ces personnes, 305 000 étaient des soldats sous contrat et environ 80 000 des volontaires. Le vice-président du Conseil de sécurité a noté que le taux de sélection pour le service militaire sous contrat a considérablement augmenté avec plus de 1060 personnes signant un contrat avec les forces armées russes chaque jour. Bien entendu, tous les militaires méritent le plus grand respect et doivent continuer à recevoir tout le soutien nécessaire, a souligné M. Medvedev, ajoutant que compte tenu de la situation mondiale tendue, une série de mesures sont prises pour augmenter et renforcer les effectifs de forces armées afin de protéger efficacement l'indépendance et la sécurité de la Fédération de Russie.
Ursula von der Leyen, présidente de la Commission européenne, a indiqué que la pression exercée sur les États membres par l'immigration clandestine devait être réduite en renforçant l'efficacité du système de retour des personnes non autorisées à séjourner en Europe. Dans une lettre adressée aux dirigeants des États membres arrivant au sommet de l'UE qui a débuté jeudi, Ursula von der Leyen a souligné que les défis posés par l'immigration clandestine des différentes routes migratoires exigeaient une vigilance constante, une action forte, un cadre durable pour l'immigration et asile, ainsi que les mesures opérationnelles concrètes. Renvoyer les migrants dans leur pays d'origine reste un défi qui nécessite un effort commun, a-t-elle souligné. Et finalement, pour les météos, au début du week-end, le ciel restera couvert. Dimanche, les nuages se dissiperont dans toutes les régions. Les temps sera doux. Les températures moyennes évolueront entre 7 et 11 degrés le matin, et entre 15 et 22 degrés dans l'après-midi. Pour encore plus d'actualités, visitez nos sites internet attv.com et broyapresse.com. Merci de votre attention et maintenant, les nouvelles en espagnol. Buenas noches, damas y caballeros, y bienvenidos al programa de noticias en idiomas extranjeros de ETV. Mi nombre es Peter Gardos y estas son las noticias en español. Se lanzará una misión militar en el país africano por invitación del presidente de Chad, con hasta 200 soldados en servicio a partir de la primavera de 2024, declaró el ministro de Defensa, Krzysztof Salibo-Broniewski, durante el debate general sobre el proyecto de resolución sobre el papel militar de las fuerzas de defensa húngaras en Chad. En su intervención, el ministro subrayó que la misión se pondría en marcha con el triple objetivo de contribuir al control de la migración, apoyar la lucha contra el terrorismo y proporcionar un telón de fondo seguro para el complejo paquete de ayuda económica y humanitaria que Hungría está llevando al país en el marco de Hungría Ayuda. Afirmó que vivimos en una época de peligro en la que a la guerra entre Ucrania y Rusia se ha unido en los últimos días el conflicto armado en Israel que divide la atención de quienes se preocupan por la seguridad mundial. Israel ha accedido a la petición estadounidense de aplazar temporalmente su prevista invasión terrestre de Gaza para dar más tiempo a Washington a desplegar defensas aéreas adicionales para proteger a sus tropas en la zona. El Pentágono se apresura a desplegar una docena de sistemas de defensa aérea para proteger del fuego de misiles a sus tropas estacionadas en Irak, Siria, Kuwait, Jordania, Arabia Saudí y los Emiratos Árabes Unidos. Desde el estallido de la guerra de Gaza, proxies respaldados por Irán han llevado a cabo al menos 13 ataques, uno de los cuales hirió al menos a 2 docenas de soldados en Siria y otro en Irak, en el que resultaron heridos 10 soldados estadounidenses. Funcionarios estadounidenses dijeron que todas las heridas eran leves. Estados Unidos ha conseguido persuadir a Israel para que espere a invadir la franja de Gaza hasta que estos sistemas estén operativos, lo que podría ocurrir ya a finales de semana, según informó The Wall Street Journal, citando a funcionarios estadounidenses y fuentes conocedoras de los planes israelíes. Israel prepara una operación terrestre en la franja de Gaza, anunció el primer ministro israelí Benjamin Netanyahu en un discurso retransmitido por la televisión israelí. Nunca olvidaremos a los 1.400 hermanos y hermanas que fueron masacrados a sangre fría y libraron una heroica lucha a vida o muerte contra estos animales humanos, dijo Netanyahu, que anunció un día de luto nacional en memoria de las víctimas. Sobre el calendario de la operación terrestre, se limitó a decir que lo decidiría por consenso el gabinete de guerra israelí. Ya hemos matado a miles de terroristas y este es solo el comienzo, aseguró Netanyahu. Al mismo tiempo, nos estamos preparando para una invasión terrestre. No daré más detalles sobre cuándo, cómo o cuántos. Tampoco daré más detalles sobre los diversos cálculos que estamos haciendo, que el público en su mayoría desconoce, y así es como deberían ser las cosas, añadió. Reiteró su llamamiento a los civiles de los territorios palestinos para que se retiren al sur de la franja de Gaza.
La organización terrorista Hamas está afirmando continuamente que no dispone de combustible suficiente para mantener los hospitales y la producción de alimentos. El ejército israelí ha descubierto 12 depósitos de petróleo ocultos bajo tierra cerca del paso fronterizo de Rafah en el sur de la Franja de Gaza. Este es el aspecto que tiene más de medio millón de litros de gasóleo, escribió el teniente coronel Avichai Andrae, portavoz en árabe de las Fuerzas de Defensa de Israel. Jamás ISIS está robando este combustible a los civiles y transfiriéndolo a sus túneles, lanzacohetes y conductores. Así es la lista de prioridades de Hamas. Residentes de Gaza, vuestras quejas no van dirigidas a Israel. Yehiye Sinvar, el señor de facto de la zona, Mohamed Deif, el comandante de la ala militar, y otros miembros de Hamas ISIS empujaron a Gaza a este abismo. El Ministerio de Asuntos Exteriores de Israel ha expresado su disgusto a Moscú después de que funcionarios rusos criticaran los métodos brutales de Israel en Gaza. Israel ha expresado su desagrado a Rusia por sus declaraciones contra el Estado judío en el contexto de la guerra de Gaza, según declaró el Ministerio de Asuntos Exteriores a un periódico israelí. Un diplomático israelí se reunió esta semana con un funcionario ruso para expresar el descontento de Jerusalén con el papel de Rusia en la guerra contra Hamas. El diplomático subrayó la esperanza de Israel de que Moscú adopte una posición más equilibrada en el futuro. Entre otras cosas, Moscú ha presentado una resolución al Consejo de Seguridad de la ONU en la que pide un alto el fuego sin mencionar a Hamas y acusa a Israel de utilizar métodos crueles en su campaña contra el grupo terrorista. La reposición de Fuerzas Armadas rusas con soldados contratados continuará en 2024. También Dmitry Medvedev, citando datos del Ministerio de Defensa ruso, declaró que casi 385,000 personas se habían incorporado al servicio militar entre el 1 de enero y el 25 de octubre de 2023. De ellos, 305,000 eran soldados contratados y unos 80,000 voluntarios. El vicepresidente del Consejo de Seguridad señaló que la tasa de selección para el servicio militar por contrato ha aumentado significativamente, con más de 1,600 personas que firman un contrato con las Fuerzas Armadas rusas cada día. Por supuesto, todos los militares merecen el máximo respeto y deben seguir recibiendo todo el apoyo necesario, subrayó Medvedev, y añadió que, teniendo en cuenta la tensa situación mundial, se están tomando una serie de medidas para aumentar y reforzar el número de Fuerzas Armadas con el fin de proteger eficazmente la independencia y la seguridad de la Federación Rusa. Ursula von der Leyen, presidenta de la Comisión Europea, ha declarado la presión que la inmigración ilegal ejerce sobre los Estados miembros debe reducirse aumentando la eficacia del sistema de retorno de quienes no están autorizados a permanecer en Europa. En una carta dirigida a los líderes de los Estados miembros que llegan para la cumbre de la UE que comenzó el jueves, Ursula von der Leyen subrayó que los retos de la inmigración ilegal a lo largo de las diversas rutas exigen una vigilancia constante, una actuación decisiva, un marco sostenible para la inmigración y el asilo y medidas operativas concretas. Devolver a los inmigrantes a sus países de origen sigue siendo un reto que requiere una lucha común, subrayó. Y finalmente, fuera del tiempo, el tiempo nublado y lluvioso continuará durante el fin de semana. Para el domingo, las nubes se disparan en todas partes y se espera un tiempo suave. Las temperaturas rondarán los 7 y 11 grados de media por la mañana y los 15 y 22 grados por la tarde. «先生们、女士们，大家晚上好，我是艾当，现在是中文新闻。在就匈牙利国防军在扎德所承担的军事职责草案决议进行的一般性辩论中，匈牙利国防部长Szolai Borowiński Krzysztof 表示，应扎的总统邀请，匈牙利将在2024年春季起派遣最多200名士兵前往扎德，位于非洲的国家，执行军事任务。
部长在讲话中强调，该任务旨在帮助控制移民，支持反攻拓张，并创造一个安全的环境来实施匈牙利在匈牙利援助框架下为扎的所提供的负责经济和人道援助。他表示，我们正处于一个危险的时代。俄乌战争和经济的以色列武装冲突正在分散人们对全球安全的关注。以色列正式同意了美国的请求，推出它对加沙地面入侵，以便美国有更多时间在该地区部署额外的防空系统来保护美军。五角大陆正盟友在该地区部署时几套防空系统，即保护美国在伊拉克、叙利亚、科威特、约旦、沙特阿拉伯和阿联酋的驻军免受导弹攻击。自加沙战争爆发以来，伊朗支持的代理人已发动了至少13次攻击，其中一次导致在叙利亚至少有20名美军士兵受伤，另一次导致在伊拉克有10名美军士兵受伤。据美国官员表示，所有这些伤害都是轻伤。华尔街日报援引美国官员和熟悉以色列计划的消息人士报道，美国已成功说服以色列等待上述系统投入运行后再入侵加沙地带，这些系统最快可能在本周晚些时候到位。在以色列电视台播出的一次讲话中，以色列总理本雅明内塔尼亚胡宣布，以色列正准备在加沙地带开展地面行动。为了纪念遇难者，内塔尼亚胡宣布设立全国哀悼日。他说：“我们永远不会忘记那1400名被残忍杀害的兄弟姐妹，他们与这些人星野兽进行了英勇的殊死搏斗。”关于地面行动的时间，内塔尼亚胡只透露说，这将由以色列的战士那个共同决定。我们已经杀死了数千名恐怖分子，而这仅仅是个开始。内塔尼亚胡说道：“我不会具体说明我们将于何时、如何以及派出多少士兵进行地面行动。我也不会详细说明我们所考虑的事项。公众不需要知道这些。”他补充道。此外，他再次呼吁巴勒斯坦领土上的平民撤到加沙地带南部。以色列军队在加沙南部的拉法火锅景点附近发现藏在地下的12个油罐。另一方面，哈马斯恐怖组织又不断声称它没有足够的燃料来支持医院和食品生产。这就是50多万升柴油的样子。以色列国防军阿拉伯语发言人阿维查伊阿德雷中校写道：“哈马斯伊斯兰国组织从平民那里偷取这些燃料，并转移到地下隧道，用于火箭弹发射器和质量。这就是哈马斯的优先事项。”他写道：“加沙居民，你们的抱怨对象不该是以色列，正是也哈马斯的哈马亚辛瓦尔、穆罕默德戴夫和其他哈马斯伊斯兰国组织成员把加沙团建了这个深渊。”在俄罗斯官员批评以色列在加沙使用残酷手段后，以色列外交部向俄罗斯表示不满。以色列外交部告诉一家以色列报纸，以色列对俄罗斯在加沙战争北京下探翻译言论表示不满。一名以色列外交官本周在与一名俄罗斯官员的会面中，表达了耶路撒冷对俄罗斯在打击哈马斯的战争中所扮演角色的不满，并强调以色列希望俄罗斯将来能采取更加平衡的立场。俄罗斯近日向联合国安全理事会提交了一份决议草案，会警告他没有提到哈马斯，并抨击以色列在対恐怖组织的活动中使用了残酷的手段。俄罗斯将在2024年继续开展为武装部队配备合同制军人的工作。俄罗斯联邦安全会议副主席德米特里梅德韦耶夫援引俄罗斯国防部的数据表示，从2013年1月1日到10月25日，有近38.5万人入伍服役，其中30.5万人是合同兵，约8万人是志愿兵。
梅德韦杰夫指出，目前合同并征兵宣布效率明显提高，每天都有1600多人俄罗斯与俄罗斯武装部队签合同。当然，所有军人都值得最大的尊重，并应继续得到所有必要的支持。梅德韦杰夫强调，并补充说，鉴于全球的紧张局势，俄罗斯正采取一系列措施以增加军队的数量和加强军队的实力，从而有效地保护俄罗斯的独立和安全。欧盟委员会主席 Ursula von der Leyen 近日表示，我们必须针对未获得欧洲停留许可的人员，加强检防系统的有效性，来减轻非法移民给成员国带来的压力。欧盟峰会于周四开始，在这赴会成员国领导人的行中，Ursula von der Leyen 强调，为了解决各种对进非法移民所带来的挑战，我们要保持警惕，采取果断的行动，并实施可持续的移民和庇护框架以及具体的行动步骤。他强调，将移民送回他们的原意国仍然是我们需要共同解决的挑战。那天气呢？周末阴雨天气将持续，周日乌云将散开，以温和天气为主。早晨平均气温为7到11摄氏度，下午为15到22摄氏度。女士们、先生们，非常感谢！为了更多的新闻，请关注我们的网站 hettydavid.com 或者 briarpress.com。我们祝你们周末愉快，谢谢。ערב טוב, גבירותיי ורבותיי, שמי אדם ברויר זאבי, ואלה הם החדשות בעברית. בהזמנת נשיא צ'אד תשלח משימה צבאית למדינה האפריקנית, במסגרתה ישרתו עד 200 חיילים מאביב 2024, אמר שר הביטחון ההונגרי קרישטוף סולויי-בובלובינסקי בישיבת הפרלמנט, במהלך הדיון הכללי בהצעת ההחלטה על התפקיד הצבאי של ההגנה הלאומית בצ'אד. בהצגה הדגיש שר הביטחון כי המשימה תצא לדרך במטרה משולשת לתרום לבלימת ההגירה, תמיכה במאבק בטרור ומתן רקע בטוח לחבילת הסיוע הכלכלית וההומניטרית המורכבת שתתרום הונגריה כחלק מתוכנית הסיוע הונגריה עוזרת. הוא הסביר, אנחנו חיים בעידן של סכנה. למלחמה האוקראינית-רוסית הצטרף בימים האחרונים הסכסוך הישראלי, שמחלק את תשומת הלב של אלה המודאגים מביטחון העולם. מדינת ישראל הסכימה לבקשת ארצות הברית לעכב זמנית את פלישתה הקרקעית המתוכננת לעזה, כדי לתת לוושינגטון יותר זמן לפרוס מערכות הגנה אוויריות נוספות, כדי להגן על חייליה המוצבים באזור. הפנטגון ממהר לפרוס כתריסר מערכות הגנה אווירית, כדי להגן על החיילים המוצבים בעיראק, סוריה, כווית, ירדן, סעודיה ואיחוד האמירויות הערביות מירי טילים. שלוחים הנתמכים על ידי איראן ביצעו לפחות 13 תקיפות מאז תחילת המלחמה בעזה. אחד פצע לפחות 2 תריסר חיילים בסוריה, ואחר פצע 10 חיילים אמריקאים בעיראק. גורמים אמריקנים אמרו כי כל הפציעות היו קלות. ארצות הברית הצליחה לשכנע את ישראל להמתין עם הכניסה לרצועת עזה, עד שהמערכות הללו יפעלו, מה שצפוי לקרות כבר בסוף השבוע. כך דיווח הוול סטריט ג'ורנל, תוך ציטוט של גורמים אמריקאים ומקורות הבקיאים בתוכניותיה של ישראל. ישראל נערכת למבצע קרקעי ברצועת עזה, כך הודיע ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו בנאומו ששודר בטלוויזיה הישראלית. לעולם לא נשכח את 1,400 האחים והאחיות שנטבחו בדם קר ונלחמו בגבורה בקרב חיים ומוות נגד החיות הללו, אמר נתניהו והכריז על יום אבל לאומי לקורבנות. בנוגע לעיתוי המבצע הקרקעי הוא אמר שקבינט המלחמה הישראלי יחליט על כך בהסכמה. כבר הרגנו אלפי מחבלים וזו רק ההתחלה, אמר נתניהו. במקביל, אנחנו נערכים לפלישה קרקעית. אני לא אגיד מתי, איך או כמה, לא אסביר את השיקולים השונים שלנו שהציבור אינו מודע להם, כפי שצריך להיות, הוסיף. הוא קרא שוב ושוב לאזרחים תושבי עזה לעבור לחלק הדרומי של הרצועה. ארגון הטרור חמאס טוען כל הזמן שאין לו מספיק דלק לתמיכה בבתי חולים ובייצור מזון. צה"ל חשף 12 מכלי נפט שהוחבאו באדמה סמוך למעבר רפיח בדרום רצועת עזה. כך נראים למעלה מ500,000 ליטר סולר, כתב סגן אלוף אביחי אדרי, דובר צה"ל בשפה הערבית. חמאס דאעש גונב את הדלק הזה מאזרחים ומעביר אותו למנהרות, משגרי הרקטות ומנהיגיו. כך נראית רשימת העדיפויות של חמאס. תושבי עזה, המוען של התלונות שלכם הוא לא ישראל. יחיא שינואר, מוחמד דייף ושאר אנשי חמאס דאעש דחפו את עזה לתהום זו.
משרד החוץ הישראלי הביע את מורת רוחו ממוסקבה לאחר שגורמים רוסים מתחו ביקורת על השיטות האכזריות של ישראל בעזה. ישראל הביעה את אי שביעות רצונה מרוסיה על הצהרותיה נגד המדינה היהודית בקשר למלחמה, כך אמר משרד החוץ לתקשורת הישראלית. דיפלומט ישראלי ניהל השבוע שיחות עם פקיד רוסי כדי להביע את אי שביעות רצונה של ירושלים מתפקידה של רוסיה במלחמה נגד חמאס. הדיפלומט הדגיש את תקוותה של ישראל שמוסקבה תנקוט עמדה מאוזנת יותר בעתיד. בין היתר הגישה מוסקבה החלטה למועצת הביטחון של האו"ם הקוראת להפסקת אש מבלי להזכיר את חמאס, ומאשימה את ישראל בשימוש שיטות אכזריות במערכה נגד ארגון הטרור. חידוש הכוחות המזוינים הרוסיים בסחירי חרב יימשך גם ב-2024. בציטוט נתונים ממשרד ההגנה הרוסי, דימיטרי מדוודיו, מה-1 בינואר עד ה-25 באוקטובר 2023, כמעט 385,000 אנשים הצטרפו לצבא, ביניהם 305,000 שכירים וכ-80,000 מתנדבים. סגן נשיא מועצת הביטחון ציין כי שיעור השכירים גדל באופן משמעותי, כאשר יותר מ-1,600 איש חותמים על חוזים עם הכוחות המזוינים הרוסיים מדי יום. כמובן שלכל החיילים מגיע כבוד מרבי, הם צריכים להמשיך לקבל את כל התמיכה הדרושה, הדגיש מדוודיו, ואז הגיש כי בהתחשב במצב העולמי המתוח, ננקטים שורה של צעדים להגדלת מספר הכוחות, על מנת להגן ביעילות על העצמאות והביטחון של הפדרציה הרוסית. אורסולה פון דר ליין, נשיאת הנציבות האירופית, אמרה כי יש להפחית את הלחץ על המדינות החברות בשל ההגירה הבלתי חוקית על ידי הגברת יעילות מערכת ההחזרה למי שאין לו זכות להישאר באירופה. אורסולה פון דר ליין, במכתבה שנשלח למנהיגי המדינות החברות שהגיעו לפסגת האיחוד האירופי שהחלה ביום חמישי, הפנתה את תשומת הלב לעובדה שאתגרי ההגירה הבלתי חוקית המופיעים בנתיבים שונים דורשים ערנות מתמדת ופעולה נחרצת כמסגרת הגירה ומקלט בר קיימה, כמו גם יישום קונקרטי של צעדים אופרטיביים. חזרת המהגרים לארצם נותרה אתגר שדורש מאבק משותף, הדגישה. וכעת למזג האוויר. מזג האוויר הקודר והגשום יישאר גם בסוף השבוע. עד יום ראשון יתפזרו העננים בכל מקום, צפוי מזג אוויר נוח. הטמפרטורה תהיינה סביב 7 עד 11 מעלות בבוקר, ובין 15 ל-22 מעלות אחר הצהריים. עד כאן החדשות להערב. לחדשות נוספות, אנא בקרו באתרי האינטרנט שלנו, ב-hetitv.com או boyerpress.com. תודה רבה, ושתהיה לכם שבת שלום.